Cuma dipikir dulu bilang yang mana mau dapat. Iya. Selalu tak bilang, "Yang mana punya?" Oh, begitu. Ibu. Ibu. Halo. Assalamualaikum. Selamat pulang. Terima kasih. Selamat datang. Pak. Duduk mako. Duduk mako. Latifah.